Yeni bir villa turundan herkese merhabalar. Bugün sizler için denize, sahile yalnızca 50 adım mesafede 3+1 triplex bir villanın tanıtımı için geldik. Hemen villamızı tanıtmaya bahçe alanımızdan başlayabilirim. Didim Mavişehir'deyiz. Fiyatımız 13.750.000 lira. 3 oda, bir salon, her odası ebeveyn banyolu, şömineli, bitişik nizam köşe konumda bir villa tanıtıyoruz size. Bahçe, ön taraftaki bahçemizde artezyen su kuyusu ve su tankımız var. Şöyle bir arka taraftaki bahçeyi senden göstermeni istiyorum. Orada çok şık bir veranda alanınız var. Dilerseniz siz de komşunuz gibi, yan komşu gibi üstünü etrafını camla kapatıp çok şık bir kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Arkadaşlar merkezi konumdayız. En yakın kurumsal markete yalnızca 100 adım mesafedeyiz. Otobüs duraklarına 100 adım mesafedeyiz. Burada ana yolda indiğiniz zaman buraya ulaşmanız sadece 5 dakikanızı alır. Yine buradan dilediğiniz her yere rahatça ulaşmanızı sağlayabilirsiniz. Burası salon alanımız. Şöyle bir şömineden başlayıp salon alanını bir çekmeni istiyorum. Evin içinde muhtelif birkaç tane masrafımız söz konusu. O da fiyattan düşürülecektir. Dilerseniz mutfaktan da yine veranda alanına çıkış yapabileceğiniz bir kapımız mevcut. Şöyle bir mutfak alanını bir çekmeni istiyorum senden, sana zahmet. Burada bir adet çamaşır makinesi ve kurutma makinesi koyabileceğiniz bir alan ve burada da bir adet ortak kullanım, genel kullanım WC alanımız mevcut. Fiyatımız 13.750.000 lira. Sabah bu villada uyanıp kovanızı alıp çocuklarınızla veyahut yaşınız geçikse torunlarınızla beraber gidip sahilde balık yakalayabileceğiniz bir yerdesiniz. Şöyle bir odayı göstermeni istiyorum senden, sana zahmet. Üst kattaki ilk yatak odamızdayız. Aşağı yukarı 13-14 metre genişliğinde ebeveyn banyolu yatak odamız. Her odamız ebeveyn banyolu ve her odamızda bir Fransız balkon artı bir diğer balkonumuz da mevcuttur. Zeminlerimizde laminat parkeler kullanıldı. Tavanda çok şık desenler verildi. Villamızın merdivenlerinde ise mermerler kullanıldı. Ön cephemiz denize bakarken arka cephemiz de yol manzaralı. Dilerseniz iki taraftan da villanıza giriş yapabilirsiniz. Sahile yalnızca 50 adım mesafedeyiz. Bu ebeveyn banyolu bir diğer yatak odamız. Şuradaki ebeveyn banyosunu ve balkonunu bir çek. Tüm odalarımızda balkon var. Üst katta bir adet çok geniş 17-18 metrekare genişliğinde bir adet yatak odamız, bir adet ortak kullanım banyo, bir adet de ebeveyn banyomuz mevcut. Şöyle şu olayı senden bir göstermeni istiyorum. Fiyatımız 13.750.000 TL. Sahile yalnızca 50 adım mesafedeyiz. Net kullanım alanımız ise 130 metrekare. 3+1 her odası ebeveyn banyolu, sahile yalnızca 100 metre mesafede bir villa tanıtıyoruz. Detaylı anlatım videomuz YouTube kanalımızda. Bu da villamızın teras katı. Deniz tam karşısı. Yani burada hiçbir yere ulaşım sağlamak için arabaya ihtiyacınız yok. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.